Mae arnom eisiau gwneud hi cyn hawsed â phosibl i chi dalu'ch bil. Os oes arnoch eisiau talu ar-lein, mae yna dri opsiwn. Yn gyntaf, fe allwch greu taliad debyd uniongyrchol o'ch cyfrif banc. Mae'n ffordd syml, ddiogel, ddibyniadwy a chyfleus o dalu biliau'n awtomatig. Mae gwarant debyd uniongyrchol yn eich diogelu chi yn erbyn unrhyw daliadau anghywir, i roi tawelwch meddwl llwyr i chi. I greu debyd uniongyrchol, ac i gael y cyfle i ennill 10,000 o bunnoedd cyn y 29 o Fehefin 2012, ewch i'n tudalen debyd uniongyrchol yn www.dwrcymru.com. Rydym hefyd yn cynnig system talu ddiogel a sicr gyda cherdyn credyd neu ddebyd ar-lein, sy'n hawdd iawn i'w defnyddio. Ewch i'n tudalen talu ar-lein a gwnewch yn sicr bod gennych eich rhif cyfeirnod y cwsmer a'ch manylion cerdyn credyd neu ddebyd wrth law. Fe fydd unrhyw daliad y gwnewch yn cael ei gredydu i'ch cyfrif mewn un diwrnod gwaith. Y trydydd opsiwn talu yw Santander Bill Pay. Fe fydd arnoch angen cofrestru yn gyntaf gyda Santander Bill Pay. Unwaith y byddwch wedi cwblhau'r cofrestru, dim ond mewnosodwch y swm rydych chi dymuno dalu, ac fe fydd yr arian yn cael ei drosglwyddo i'ch cyfrif dŵr. Ond os nad oes arnoch eisiau talu ar-lein, fe allwch dalu'ch bil drwy ffonio'n llinell daliadau awtomataidd 24 awr y dydd ar dim 8 dim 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 28 5 2 dim 9. Y cyfan mae arnoch angen yw cerdyn credyd neu ddebyd dilys a chrif cyfeirnod y cwsmer. Os byddai'n well gennych dalu mewn siop leol, chwiliwch am yr arwydd PayPoint. Fe fyddwch yn gallu talu yno yn ddi-dal. Fe allwch hefyd dalu yn ddi-dal mewn unrhyw gangen o NatWest neu'ch banc eich hun. Ewch â'ch bil, os gwelwch yn dda, wrth wneud taliad a chwblhewch daleb. Neu ewch i'r swyddfa'r post. Ewch â'ch bil a cherdyn neu lyfryn talu i unrhyw swyddfa bost a chwblhewch y slip credyd giro. Yn olaf, fe allwch hefyd dalu drwy'r post. A fyddech cystal â chwblhau a datod y slip giro o'ch bil ac anfonwch o ynghyd â'ch siec neu archeb bost at Dŵr Cymru, Welsh Water, Blwch Post 690, Caerdydd, CF3 5UL. Gwnewch eich siec neu archeb bost yn daladwy i Dŵr Cymru Cyf ac ysgrifennwch eich cyfeirnod y cwsmer ar y cefn. Fe ganfyddwch y rhif ar eich bil.